Grazie a tutti. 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 «Di dal prossimo», «Di dal prossimo», «Di dal prossimo» Grazie a tutti. Welcome to Paris. Thank you. L'opera è perfetto. L'arrestre contest in progress since Sunday. Alla prossima. So, let's continue our discussion together. So, I wish you a very nice evening. I hope you will enjoy the food as well. It's a pleasure. Nice evening. So, thank you very much. Thank you.